Ha mis mention gewillig mac hutramach a bhí cleach go Gaelic na meadhanan sòisealta a cín. Ha choirsneach bio hal Gaelic na sér noch go na meadhanan sòisealta gnátere. Is me sé Choirstaidh NicArtair, ha mi nam h-Alba agus ha mi gopur sna meadhanan Gaelic agus cruthachadh ha mi nam content creator. Ma bha mi ddíreach a brein an bheirlach a bheith physic dyn gyn sy'n bí na sgil na hacamsa. Ha corman a bhiacamsa har sé a bbliana go dhé a seo nach romi smunching an bheith acam nam bheith. Har sé a glasig rain mi video ra son srí h-Alba leis an thenam istay. Agus an nuair sin thuair mi teachtarach van a BBC agus thuairstat dom ha sin dul hóisiúchuch srí clonne me dhéon ealain agus eilehar son sinna dhéanú agus thuairt mi seog sa rú sa sinna dhéanú. So cha sin amach har sé an saoirigh is sé choram léamh ann. Is mis Lauren agus bí mi i roi blogger Instagram cohiiltí measaignúis fastan agus ha thugail ar a dhéanú an sa Gaelic. Ha Choirstaidh I taispeannaigh I héin agus in nealúnaiche an an dói ha éhainn, spóirseáil agus cruthachadh. Bí I sealtain don luchleintúnaiche go bhfuil ceart go leor a bhí u héin agus cruthachadh ha nealún aiche I thogail ar cusparan chutarmach. Ha mi smuinneige go bhfuil glé chutarmach go bhfuil Gaelic idirach go chuig air-loidhne gus an feidh dúine sealach difrite ar a chànan an an suíocháin abhaisteach. Ha Choirstaidh lean airí ar an dúis seo, is dé hí sár opar a dhéanú gus íabhaidh I Gaelic a thogail air-loidhne. Sin ar héin na Choirstaidh. Chànan sa ha Gaelic agus mar na chéilú farach cin measnachadh go leor son gabhí cleach go na meadhanan sòisealta. Díreach díane.